Okay welcome everybody. מ'האלט סימן שכוח ר' צבי אה. we're זוכה to ר' צבי is back. זאגט די הייליגע מחבר צריך לעשותו בפת. מ'האלט סימן ריש צדיק א', סעיף ה', we're אביסל behind, מ'דארף זיך מיטכאפן דא. צריך לעשות בפת. מ'דארף מאכן שאלעשידעס לכתחילה מיט ברויט. ויש אומרים שיכול לעשותו בכל מאכל שעשוי מאחד מחמשת מיני דגים, מ'קען עס מאכן anything פון איינע פון די חמשת מיני דגים, ויש אומרים שיכול לעשותו בדברים המלפין את הפת, וואס דאס איז בשר ודגים, בשר אדער דגים, אבל לא בפירות נישט בפירות, ויש אומרים אפילו בפירות יכול לעשותו, ס'דא וואס האלטן אז מ'קען עס טון אפילו מיט פירות. סברה שונה עיקר, דאס הייסט מ'קען זען אזוי, אדער קען מען עס מאכן מיט ברויט, חלה, אדער קען מען עס מאכן מיט פלייש, פיש, אדער די דריטע שיטה איז אפילו מיט פירות. יא, someone asked me if ירקות, I don't know, it says גראדע פירות, could be דווקא פירות, I don't know. סברה שונה עיקר, איז די ערשטע סברה איז עיקר שצריך לעשותו בפת, דארפסט מאכן דווקא מיט ברויט, אלא אם כן הוא שבע ביותר נאר אויב ער איז זייער זאט, או שאי אפשר לו לאכול פת, כגון בערב פסח שחל להיות בשבת, שאסור לו לאכול פת לאחר מנחה כלגמר הלכות פסח. א פאל ווי ער קען נישט עסן קיין ברויט, אז ווען אזוי ווי ערב פסח, וואס דעמאלטס איז שוין נאך לאחר זמן האכילה, קען מען שוין נישט עסן, מילא מוז מען מאכן פריער, קען מען שוין נישט עסן פרי, זאל מען עסן פירות אדער פלייש. און משנה ברורה גייט ברענגען אז ס'קען זיין מ'קען עסן מיט מיט מיני טיגן שעושים מצה כתישה, גייט מען שוין זען. זאגט די משנה ברורה. Someone once here in בית מדרש somebody once sent me א בריוו, איינער האט מוחה געווען דא, און ער האט קודם האט ער מיך עפעס איבערגעבעטן עפעס that he told me, זאגט ער האט נישט געכאפט, אז ס'פאסט נישט, איך ווייס whatever, I don't know what he was talking about, קיצור, then he was saying א גאנצע בריוו, א לאנגע לאנגע בריוו, I didn't know that people still sit down היינטיגע צייטן צו זיך אוועקשיקן, צו זעצן און שרייבן בריוו פאר אנדערע, און געשריבן אפאר מחאות אויף די בית מדרש דא, איינע פון די מחאות איז אז ס'דא מענטשן וואס וואשן זיך נישט שלש סעודות. נאר גראדע איז דא אסאך וואס זיי וואשן זיך עסן שוין זיי עסן ביי די קידוש זיי וואשן זיך ביי די קידוש און then they eat again ביי די סעודות האבן זיי יוצא געווען, כ'זאג נישט דאס איז די ריכטיגע זאך אזוי האט מען געזען פון די רמא, די רמא זאגט אז מ'דארף עס לכתחילה זיין נאך מנחה, but אזוי טוען אסאך דא, אבער אזוי האט ער מוחה געווען אז מ'דארף עסן ברויט, און בעצם איז ער גערעכט אז מ'דארף זיך טאקע וואשן, you have to watch out, צריך לעשות בפת, כיוון דילפינן שלש סעודות משלושה פעמים ביום, זאגט די משנה ברורה, דכתיב ביה מן, כתיב גבי מן, צריך לעשות בפת, וגם מצוה לכתחילה להרבות במעדנים כפי יכולתו, לכתחילה דארף ער צולייגן מעדנים אז די מערסטע וואס ער קען. ויש אומרים שיכול לעשות בחול, ער קען עס טוהן מיט any חמש מיני דגים ס'הייסט אזוי ווי מזונות, אבער כולי עלמא מצוה למבחר בפת ושני כיכרות, וכנל בסעיף ד' לכתחילה דארף עס מאכן מיט צוויי ברויט, לחם משנה, דפליגי לענין דיעבד אם יצא בזה און יוצא מיט די מאחד מחמשת מיני דגים שמברכין עליו בורא מיני מזונות, דאס הייסט אדער פת, בורא מיני מזונות, אדער צווייטע, און אדער דגים מיט פיש, פיש מיט פלייש, אדער פירות. וטעם דעה זו, און בעצם אלע די שיטות וואס האלטן מ'קען מיקל זיין, דכיון דאין דרך לאכול סעודה שלישית חייבין, וויבאלד סעודה שלישית געווענליך עסט מען נישט זייער הונגעריגערהייט, סגי בהכי איז גענוג מיט ווייניגער ווייל די דרך איז נישט צו מאכן א סעודה אזוי ממילא האט מען מתיר געווען קענסט מאכן מיט ווייניגער וזה גם כן טעם שאר הדעות שמקילין בזה שאסור לו וואס איז דיין דא סעיף קטן כ ה שאסור לו צו עסן שאסור לו צו עסן פת נאך מנחה ועל כן איז קיים אויס במיני תיקון שעושים מצה כתישה ובשר ודגים ופירות. so איינער someone that says very big שיעור he asked me ער האט געהערט אמאל אז מען טאר נישט אז ס'איז דא עפעס א מקור פאר די אז מען קען יוצא זיין שלשידעס מיט לערנען. ס'איז געפרעגט ווי די מקור איז, און די מקור איז אין די מגן אברהם אין תמ ד, סעיף קטן ב', און דארט שטייט אז מען קען, ברענגט די מגן אברהם ברענגט די של"ה, און די של"ה זאגט בשם די זוהר אז מען קען יוצא זיין מיט דברי תורה, אין חבד איז דא אסאך חבד'ס היינט וואס זיי פירן זיך אזוי. ביי די רבי האט מען זיך אזוי געפירט. okay ווייטער, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ו', נשים חייבות בסעודה, נשים חייבות בסעודה שלישית, אזוי ווי די מענער חייבות בסעודה שלישית, לכולי מילי דשבת איז ואישה שווין, כמו שבא בסימן רע"א, ממילא זענען זיי האבן זיי א חיוב, ועוד שגם הם היו בנס של המן. ועל כולם אמר אכלו היום, נאך א טעם איז ווייל אויף יעדעם האט מען געזאגט עס היינט. ומזה נלמד חיוב שלש סעודות בשבת, און זיי דארפן אויך טאקע זיין פון דעם חיוב. for some reason איז דא פרויען וואס מער פרויען זענען מיקל אין דעם. און ס'איז בעצם דארף מען טאקע מעורר זיין, זיי דארפן האבן לכתחילה צוויי חלות און נישט מיקל זיין. ס'איז דא תירוצים וואס מענטשן זאלן זאגן אז ס'איז אביסל גרינגער, we're not gonna go into it, ווייל איך זוך נישט אז מענטשן זאלן מיקל זיין, פארקערט מ'זאל נישט וויסן פון דעם, און מ'דארף וויסן אז ס'איז טאקע פונקט חיוב, אזוי ווי יעדעם איינעם, אזוי די ביאור הלכה לייגט צו, נישט נאר חיוב מיט די סעודה, חיוב מיט לחם משנה אזוי ווי יעדעם איינעם. זאגט דער הייליגער מחבר, במנחה אומרים אשרי ובא לציון, ביי מנחה זאגט מען אשרי ובא לציון, דאס איז זייער אינטערעסאנטע סימן דא, זייער וויכטיגע זאכן, וואס not everybody כאפס. עס שטייט גרויסע זאכן וועגן די זמן פון עת רצון פון ווען מען זאגט אני תפלתי, לאמיר זען, במנחה אומרים אשרי ובא לציון ואני תפלתי, מוציאין ספרי תורה וקורין שלושה אנשים עשרה פסוקים מפרשה הבאה, מען ליינט צען פסוקים, דריי מענטשן. אפילו אם חל ביום טוב להיות בשבת, אפילו לאמיר זאגן נעקסטע וואך שבת איז יום טוב, איז קורין פרשת הבא ולא בשל יום טוב, ליינט מען די קומענדיגע פרשה, לאמיר זאגן שבועות איז אויף שבת, און מען גייט נאר ליינען נאר צוויי שבתים שפעטער, ליינט מען פון די שבת און נישט פון יום טוב, פארוואס? ווייל יום טוב ליינט מען נישט ביי מנחה, איז פשט אז מנחה האט נישט קיין חיוב צו ליינען וועגן די קומענדיגע וואכ'ס פרשה פון די יום טוב. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', אומרים אשרי ובא לציון, מען זאגט ביי מנחה זאגט מען אשרי ובא לציון, ומפסיקין בקדיש קודם ואני תפלתי, מען זאגט א קדיש פאר ואני תפלתי, ואמירת ובא לציון במנחה, היא במקום, דאס מען זאגט ובא לציון במנחה דאס איז במקום סיי די קדושה דחול, דאס איז במקום סיי די קדושה, ובשבת שמאריכין הרבה בשחרית ומוסף הניחו עד מנחה, ס'איז א שבת וואס מען איז מאריך בשחרית האט מען אוועק גענומען די ובא לציון כדי נישט צו פארשלעפן נאך נאך אביסל ביי מנחה, כדי עס נישט צו מאכן צו גרויס האט מען עס געלייגט ביי מנחה. נאר בעצם די גאנצע קדושה אז מען זאגט סידור דקדושה וואס הייסט די ובא לציון ביי שחרית, סדר דקדושה, דאס איז זייער א חשוב'ע זאך, און כ'האב געוואלט ליינען דא א גמרא, א few שורות אין גמרא, סוטה מ"ט עמוד א', שטייט אזוי די גמרא, אמר רבא, בכל יום ויום מרובה קללתו משל חברו, every day איז ערגער די קללה פון די חבר, שנאמר שטייט אין פסוק, בבוקר תאמר מי יתן ערב, ובערב תאמר מי יתן ערב, מי יתן בוקר, ביינאכט האסטו זאגן ווער געבט צופרי, צופרי האסטו זאגן ווער געבט ביינאכט, האי בוקר אילימא בוקר למחר מי ידע מאי הוה. א. ואלא עלמא אמאי קא מקיים, וויאזוי קען בלייבן די וועלט? ס'הייסט דאך אזוי שלעכט. ענטפערט די גמרא, אקדושה דסידרא, אויף קדושה דסידרא, וואס דאס איז אשרי דאס איז ובא לציון. ויהיו שמאי רבא דאגדתא שנאמר ברענגט א פסוק רש"י מז וואס הייסט וואס הייסט אז בעצם דארף מען ליינען יעדן דארף מען לערנען יעדן טאג דבר מיעוט שלא קרי' ותרמי והן עוסקים בתורה כיוון שנוהג בכל ש וכן כיוון שנוהג ישראל בתלמידים ובעם הארץ ויש כאן שתי קדושת השם תלמוד תורה חביב היא וכן יהא שמיה רבא מברך שעון מאחר הגדול שדרשן דורש ברבים בכל שבת, היו נוהגין כך, היו נוהגין שמו בכל יום ומלאכה ויש כאן תורה וקידוש השם. ס'איז א טענה דא אז די קדושה וסדרה, סיי די קדש וואס מ'זאגט נאך די, און סיי די קדוש קדוש און די פסוקים וואס מ'זאגט ביי ובא לציון, און אויך די קדיש וואס מ'זאגט. נאך די רב דרשנ'ט אין בית מדרש שבת, מען זעט ווי גרויס די עולם רעדט דא פון דעם דרשה אין שבת, וואס מ'האט שוין געהאט פריער געזען אין די שלחן ערוך, איז די קדיש נאכדעם איז אויכעט part פון דעם וואס עס העלפט די וועלט זאל נישט צוזאמפאלן. so סתם אזוי איז וויכטיג אז מ'זאל זאגן די קדיש טאקע נאך די רב רעדט, איז נאך די רב רעדט אדער ווער ס'רעדט די דרשה דארף מען זאגן, לכאורה דארף מען זאגן חנניה בן עקשיא אומר, ס'דארף זיין א שטיקל אגדתא, דאס הייסט אויב ער לערנט הלכות אפשר דארף זיין א שטיקל א פסוק א קאפיטל תהילים און נאכדעם אדער א משנה. און נאכדעם זאגט מען א קדיש דרבנן, און עס איז ממש זייער זייער וויכטיג די זאך. און בעצם איז אינטערעסאנט ווייל טאקע לויט ווי אונז טוען עס, רוב ווי אזוי ס'שטייט מ'זאל טוען די דרשה פאר מנחה, קומט אויס אז מ'זאגט די קדיש וואס רשי רעדט פון דא, די קדיש וואס די גמרא רעדט פון, מיט די ובא לציון ממש גראדע נאנט איינס צום צווייטן, און could be טאקע אזוי ווי מ'גייט יעצט זען ס'האט צו טון דווקא ווייל דעמאלטס איז טאקע גאר א גרויסע זמן אזוי מ'גייט יעצט זען. ואני תפלתי. וואס שטייט דא ואני תפלתי? אז מ'זאל זאגן ואני תפלתי ביי מנחה. זאגט ער, היא אף על פי שעל פי המדרש שאמר דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם אין אומה כזו כעובדי גלילים ששותין ומשתכרין ופוחזין ואנו לא כן אף פי שאכלנו ושתינו ואני תפלתי. אף מנחה של יום טוב, אין אומרים אותו, אבער ביי מנחה פון יום טוב זאגט מען דאס נישט. אבער מנחה של יום טוב אין אומרים אותו, כיוון שאין קורין בתורה, ווייל מען ליינט נישט דעמאלטס שהוא עת רצון על ידי זה, וואס די עיקר עת רצון קומט דורך די תורה, און ביי יום טוב איז נישט דא, מיהו בשבת נהגו לאומרו, שבת זאגט מען עס אבער במקום שאין ספר תורה ואפילו ביחיד זאגט מען עס אויך. מוציאין, הם תקנת עזרא כדאיתא בגמרא. שלושה אנשים. אז מען זאל לייענען פאר דריי מענטשן, במנחה אין אומרים קדיש על הבימה לעולם, קיינמאל זאגט מען נישט קיין מנחה ביי מנחה קדיש, רק לפני עמוד קודם תפילת תפילת שמונה עשרה, מען זאגט עס נאר גלייך פארן שמונה עשרה, אז מען ענדיגט ליינען, און נאכדעם לייגט מען צוריק די תורה, נאכדעם זאגט מען קדיש, און דאס איז די קדיש וואס איז אויף פריער, וקאי נמי ספר תורה, דאי יאמרו מיד על הבימה, אויב מען וועט עס זאגן גלייך, אם כן לפני אם כן לפני העמוד לא יאמרו קדיש, העט מען נישט זאגן קיין קדיש פאר די עמוד, כי אין במה להפסיק בין הקדשים. ס'זאגט אזוי, אויב ס'איז נישט דא קיין גארנישט מפסיק זיין פון די קדיש וואס דו זאגסט נאכן ליינען, ביז די קדיש פאר פאר שמונה עשרה וועט אויסקומען אז דו זאגסט נישט גארנישט, אז ס'נישט דא קיין הפסק אינצווישן, then איז no reason to say another קדיש, און מ'וויל די קדיש זאל זיין גלייך פאר שמונה עשרה, און לכאורה די reason איז כדי אז מ'זאל זען גלייך אז יעצט פאנגט מען אן אדער אנדערע סברות וואס איז דא, ממילא זאגט מען נישט גלייך נאכן ליינען, ס'וויכטיג איז ס'זאל זיין די קדיש שפעטער, מה שאין כן ווען ס'גייט מסביר זיין יעדן טאג. יעדן טאג צופרי ווען מען ליינט יא, איז דא מען ליינט און מען זאגט יא קדיש, פארוואס? ווייל ביז ווייל ביז די נעקסטע קדיש איז דא אשר ולציון ממילא איז דא א גרויסע הפסק. איי וועט מען פרעגן אז מען זאגט יהללו מען זאגט געוויסע פסוקים וואס מען זאגט, ווייל ס'איז נאר א מנהג ס'איז נישט קיין בעצם די מקורות'דיגע פריערדיגע זאך, ס'איז נאר אלס מנהג ממילא הייסט נישט קיין הפסק ממילא האט מען עס געמאכט האט מען עס אזוי אויסגעשטעלט. נאכאמאל, לאמיר זען דא, אם כן לפני העמוד לא יאמרו קדיש כי אין במה להפסיק בין הקדשים, ויהללו פסוק אחד לא הוי הפסק, ואף שאמרו מזמור לשם אין זה מעיקר הדין, לעולם ראוי להסמיך הקדיש לתפילת שמונה עשרה, מ'זאל מאכן זאגן די קדיש גלייך פאר שמונה עשרה. מה שאין כן בשחרית, יש הפסק באמירת אשר בינתיים, לפי זה, כשאין ספר תורה בשבת במנחה, אויב ס'נישטא קיין ספר תורה ביי מנחה, לא יאמרו רק פעם אחת קדיש. אשר ולציון, ופסוק ואני תפלתי, יאמר אז קודם הקדיש, כדי שלא יהא הפסק בין קדיש לתפילה. וואס זאגט ער דא אזוי? שבת ביי מנחה, א פאל ווי א מענטש ליינט נישט, למשל האט נישט קיין, איך ווייס זיין ארון קודש עפנט זיך נישט אויף, האט נישט קיין, האט נישט קיין ספר תורה, די דין איז אז מען זאגט איינמאל קדיש נאך אשר ולציון, אבער ער זאל זאגן ואני תפלתי, דאס הייסט וואס טוט ער? ער זאגט אשר ולציון, ער זאגט ואני תפלתי, און נאכדעם זאגט ער די קדיש, און מען טוט זיך אן די טלית ביי ואני תפלתי אייביג, און עס ווערט געבראכט די טעם איז because ווייל ס'איז טאקע עת רצון וויל מען דעמאלטס טון די מצוה. ולא בשל יום טוב, דהא הקריאה איננה בשביל יום טוב, דהא במנחה, ביום טוב אין קורין מנחה יום טוב ליינט מען נישט, וועגן דעם איז נישט דא קיין קריאה. okay, ס'דא וואס צו זאגן דא but I don't wanna שלעפ because. Okay, we'll stop over here, and איך גיי שוין לערנען ווייטער, right after the stop, וועט מען לערנען ווייטער די נעקסטע, די נעקסטע טאג וואס מ'האט אויסגעלאזט.